Kasir kena masalah te oto jong te kesi. Te oto jong te, pemirsa. Batu ko papanna matuan itu ndak ko e. Mantunu manukki'.